Гюнахларын жуудурмагъан, кече да, кюн да кюйюп тургъан намазынгы нек этмейсе? Бусурманма деген, Аллаху Субханаху Таалагъа табынама деген, намазын нек этмейди? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Сиз кюесиз, кюесиз, — дейди. — Кюесиз, кюесиз, гюнахларыгъыз бла, гюнахлагъа батылынып, Аллаху Субханаху Таалагъа къажау тургъаныгъыз бла, гюнахла этгенигиз бла кюесиз, — дейди. — Сора эртден намазны этесиз да, ол сизни жууад, — дейди. — Сора кюесиз да, кюесиз. Тюш намазны этесиз да, ол сизни жууад, — дейди. — Сора кюесиз да, кюесиз. Экинди намазны этесиз да, ол сизни жууад, — дейди. — Сора кюесиз да, кюесиз. Ашхамны этесиз да, ол сизни жууад, — дейди. — Сора кюесиз да, кюесиз. Жасыны этесиз да, ол сизни жууад, — дейди. — Сора жукълайсыз да, сизге гюнах жазылмайды, — дейди.